Sumurung sian salhuna roha ima mangramoti akka ati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salhuna. Merdeka. Selamat manang tu hamu amanami nami di glorious ate na 20 tahun di Tikion. Sada lasni roha sian huriata sauninang di punguan Parari Kamis saya udok doi dung 2 tahunon. Parari Kamis adalah partunggul tatahanan. Kita kembalikan amang inang bagaimana jati diri HKBP bahwa Parari Kamis itu tidak terlepas setiap minggunya. Marediate. Jadi mudah-mudahan untuk tahun ini dari sekali sebulan, sekali 2 minggu, las andong ate kenang buimai nang di ganuk minggu songoni manang di vokal grup lansia teh. Selamat abang untuk kita bertanding nantinya di distrik 18 Jabar Tinggi di tanggal 30 di HKB Kerawang. Horas madihita. Amang inang hatani tu hata ujahan di minggu tasadarion ima minggu pasa 12 hondung tritatis ima sian poda buku poda sian sipaingot Raja Salomo di bidusia di ayat sada sahat rodi onom tapai utihutma di bagasan rohat taganup nunga di pajongjong habis tarani jabuna jalan nunga di dak tiangna batu si pitui nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang anggurna nunga hut di padiri mejana nunga suruanna boru-boru manggoko jolma di atas butul-butul ni hutai manang isi na tubuk romai banatuson tuganup na hurangan roha hatana songonon Roma hamu, pangan hamu masian rotiku, jala inum hamu sian anggur nahu papangi. Tadi kon hamu ma akka naneang roha, asa mengulu hamu, jala ihut hamu dalan hapatason ido nang sahatna. Kuriatan halonga di bagasan Yesus Kristus, totu akka manginang di minggu manugut nak kaningan bohatu tu ala pilihan 20 tahun apakah setelah tadinya kita di tempat tidur Tuhan berikan napas kehidupan martangiang dohita manang mitor hapidu di Etiop jadi ala nungang ngetren hapion jadi bohatu tu manang akaina tor langsung dong memasak atau mencuci atau ke bapak-bapak yang perokok ya mungkin langsung suap merokok begitu enaknya ya. Apakah yang kita pilih amang inang dalam kehidupan kita ini itu juga yang dinyatakan oleh Amsal Sulaiman adong 2 dipangidong. Sada mangabolokon hautoon memilih membuang kebodohan 2 mangyahi dalam pangatusion mengikuti jalan pengertian ido dipangido amanginang dihita jadi bohado tutu laho dia dori kotna bolokonota hautoni jala dido nakaning ia hatta pangatusioni bohada mangdainang dok asa unang mengulu di bagasan hauto kita mungkin bui gabi sioto toanate gabi bui hita dang boto otta dia dongulu nanang si berengota tujolo siado pata manang dang taboto mangadupi akana masa di nguluta manang bisuk nani dok ni portibiodo asa ijuk di para-para, hotang di parlabian, na bisuk na purahata, na oto tu panggadisan. Nuaing, idon nuaing bohado tutu pengertian. Digokon akamanginang. Asa tu sada bagas, naung takas pitu batuna. Jala takas di parade akasi panganon sinumon napapangi yang dicampur dengan anggur yang begitu lama.
takas buah tutu gokon. Siapa yang mengundang Bapak Ibu? Tentunya Tuhan yang mengundang kepada kita. Idora undangan itu hatta di 110 tahun HKBP ya teh. Siapa rupanya kita HKBP? Siapa kita Bapak Ibu? Isi hita huroa martibako bangsa nang asing digokot tu hatta hita asa unang mau tu halak batau. Unang ma di bagasan habodohon, unang di bagasan keterbelakangan, unang di bagasan hawoton, okultisme. Tuhan mengundang kita Bapak Ibu, bagaimana supaya kita mendengarkan firman Tuhan. Idon waing didokok nakaningan bagukun sada buru-buru di atas betul-betul siapa yang mau datang tuganup nahurangan roha di pangatusion di hikmat. Tuhan mengundang, pengundangnya adalah Tuhan. Alai panggokona adong sada buru-buru boha. Direspon hita doi. Apakah direspon orang Batak? Tentunya direspon amanginang molosota respordo dak songono kita ulina dang malomaridde ido alani nata jalo do gukkuni hati akamang sungna marhabi suhum mahita sonari idok tuhata. Kita punya pengertian doh hapatason ni roha dang dihabodon kalau tidak ada dang ro barita nauli dang ro tuhata Yesus tubuh tutano Batak mungkin tidak bisa orang Batak dang di bagasan nang bisuk pangatusion pengertian mungkin dalam kekelaman mungkin dalam kebodohan kita amanginang di tonga-tonga ni nang ngulu tahun alani buhado hita tutu memilit buhado hita asa takas unang mago hita terlumubi radi mangiahi hamajuon ni zaman di teknologion. Sedang kadang diboto dora majaha sudah terlampau berat. Ala kurang mungkin akan tua-tua julu bagaimana pentingnya ilmu itu. Jadi bohado marparsaulihon akan nahuli ala ni dodidok nang hahatan itu hatta di permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Ilmu akan menjadi hikmat bila didasari akan takut akan Tuhan, melakukan firman-Nya, melakukan kehendak Tuhan. Idun waing akamanginang asa mana di konyang ni roha mangihuto dalan hapatason di tonga-tonga ni nanguluta buhado tutu asa unang niang rohata langgus rohata alai mangihuto dalan hapatason mahita hikmat yang dari Tuhan. Berarti kita mau dengar-dengaran akan firman Tuhan songon gokon sadariotu hita akamanga songo gokon itu hatta di 110 tahun nasalpu tutano Batak alanido buhado si panganon naung di parade di bagas nitu hatta di joro nitu hatta buhado aka anggur nahu papangi nang yang telah dicampur buhatakas unang neang rohamuna alai buhado asa mengguhi jala ihut-ihut hamuma nang hapatason. Artinya firman adalah pengajaran yang pertama dan terutama amang inang ketika kita disendingi oleh para pendeta dahulu tuan-tuan Jerman, tuan-tuan pendeta tanpa pengajaran firman Tuhan kita tidak akan mengerti amang inang sampai pada saat ini kehidupan kita tu dia do buanota tu jolo mungkin terkungkung mungkin sebatas di tanah Batak alini mau lihat madok amanginang rotu hatai mga rororoham mga rororohan yak kau puta na parjului alani do dung matoras piate na matoras behita kang tidak makanan susu lagi matoras duhita alai dung matoras mahuriata lau matusan dang di jalube nang gukune ya pergilah kemana-mana dang di hari kutube nang hapatason mengambil pengertian dari firman Tuhan di tengah-tengah sebuah pengajaran di dalam kehidupan kita. Karena itu bagaimana pokok penting di sini undangan hikmat tuhita
Gokon itu hatta asa marpangat tusiok kita, asa marhabisuhok kita. Akamang iduma dohono taratu akka generasi ni huriata bohado asa berhikmat nasida totu iko pangajaran ni hata ni tu hatta ma na continue tu nasida bohado asa hikmat na terbuka yang menyediakan menciptakan bagi semua orang. Undangan ini terbuka ke semua orang asa takas guru hikmat songon si Salomo di Tonahon. Asa terbuka kepada semua orang bersedia dan mau dengan kepintaran merupakan sesuatu oleh ajaran firman Tuhan. Takas doyak kamanginang bohado asa berhikmat, asa marpangat tusion unang diagudiba nang akahita halak Batak talumubi nang diakan naposon waing holani namara. Teknologi ya, kalau teknologi memang kita akui pemuda sekarang mungkin generasi milenial, generasi Z yang dikatakan alay bohado, pengertian nasi dan waing. Rabui babain. Tonedok terpukul, tu bijang ni roha, tu kesombongan. Karena sudah di IT itu, di teknologi yang semakin canggih, bagaimana untuk memiliki pengertian hapatason ni roha omara gumudang neng guru hono niaka naupo suate ya bisa lama kalau memang ilmu itu teknologi itu bisalah untuk anak kami, tetapi apakah cukup hanya di pengertian teknologi di hapatason ni roha asa unang gabi tubuh akka gijang ni roha, buanglah kebodohan hauton. Karena itu bagaimana Amsal ini hikmat didikan merupakan yang tidak terpisahkan dari pengajaran firman Tuhan. Idora takas pencerah tu halak Batak. Habuduun haotoni halak Bataki nungnya diangkat tu hata ala buasa kamanginang ala tajalo berita nauli pondasi na kuat di tonga-tonga ninguluta songon halak Kristen. Itu dok nang di pembukaan mukadimah Undang-Undang Dasar mencerdaskan segala bangsa. Itu di jahahon nang di tengah-tengah ni natuare 70 tahun nang Indonesia dirgahayu bagaimana mencerdaskan segala bangsa, tentunya akan manginang pendidikan maun. Itu rana boi moru nang di tengah-tengah ni HKBP marhiti akka pendidikan dia ketik nasalpu. Na subui terimbangat tu aka pendidikan nuaing alai bohado tutu nang perjudodo ro berita nauli tu tano Batak asa Indonesia merdeka kan kita dibebaskan. Bagaimana kita dimerdekakan? Bagaimana orang-orang Batak menerima hikmat habisuhon nasihat tu hatai omah hitabang taku homai ani dangadung berado honon. Boha asa gudang parminggu, boha asa di beta-beta bukan zamannya lagi amanginang, itu tanggung jawab kita. Mulu naing marhabisuhon do amang inang, marhabisuhon naing pino partai, mari bareng rohita tu gereja di sido pangajaran na sitong di bagasan gului asa hikmat, asa pengertian, asa hapatason ni roha. Gabi yanakun generasi di tengah-tengah ni bangsa negara itu dok ada seorang tokoh pembebas Brazil Paulo Freire pendidikan kaum tertindas. Bagaimana pendidikan adalah jalan pembebasan yang telah lama dibangun oleh kolonialisme. Tetapi bagaimana dia supaya jalan menuju pembebasan itu harus dimerdekakan dengan politik, dikemerdekakan dengan pengajaran-pengajaran di kerohanian, pengajaran pembebasan, berpikir, memerdekakan lahirnya kesadaran, meninggalkan kebodohan, ketertinggalan. Iman dari birani nang Paulo. Jala imanaung dibain ni aka tokoh-tokoh gereja aka parbarita nauli nang tuhita asa cerdas asa marpangat tusion murana itu hatai lau madungdung halak Batak murana itu hatta isi hita halak Batak alani mamura mahita kamanginang di pangat tusion supaya kita membedakan mana yang buruk, mana kejahatan, mana kebaikan di tengah-tengah membangun yang merusak
kehidupan ini. Alani do dengan pilar pendidikan itu mencerdaskan segala bangsa dengan pendidikan yang didasari oleh firman Tuhan. Jala misionar spe idonang ulahuna asa membangun di karakter, di habisuhon, di pangatusion, ni hita halak batak supaya meninggalkan kebodohan. Jadi menunggah na bisuk dang ototon ni deba behita, dang ototon dang aguan ni halak behita. Jadi undangan di waing bagaimana membangun kemanusiaan yang berkarakter di dalam iman. Asana takas marhapat tason ni roha. Alam hidup nak kaningan pilah hikmat dan jalan pengertian di kerendahan hati. Jadi bohado itu tanda memiliki orang yang berhikmat, dia semakin rendah dan dia semakin mengerti alai dihabuduhon. Idora gabe timbul diaka kesombongan di tonga-tonga ninguluna. Tetapi bagaimana rendah hati adalah suatu kualitas orang yang berhikmat, orang yang percaya kepada Tuhan. Dimampukan bagaimana dia melayani amanginang, bagaimana dia untuk bersekutu, bagaimana dia mengerti tentang segala sesuatu. Itu halak na di bagasan hapat tason, di bagasan tanpa batas, di nguluna lau mga lehon ng pangatusyoni. Karena itu bagaimana kita mengerti omara na yung berengot tahapat tason ni Rohoma kepada anak kami untuk lebih mengerti bagaimana rendah hati, jalan akal, pikiran yang perlu dipadukan dengan iman yang berhikmat sebagai orang yang percaya agar hikmat itu menjadi operatif dalam kehidupan ini. Biar tahu kita mana yang perlu dalam kehidupan kita, mana jalan-jalan yang kita harus hindari. Apakah ini yang baik, apakah ini kejahatan, apakah ini yang buruk, apakah ini mempengaruhi bagi saya dalam kehidupan itu. Alanido buhado diduk nakaningan udangan ni tuhatai takas nunga digokon hita sadarion, digokok kamu amanginang, digokon malaus tu pinopartna, Roma hita nang tu udangani, di parade tu hatta do roti hanguluan, di parade do anggur napang, di tonga-tonga ninguluta, atong las marohata majalui akamanginang, las marohata di bagasan bukti na konkret, nunga tetemukan bagaimana dengan pengertian, dengan hikmat yang dari Tuhan dalam kehidupan kita. Omaran waeng gabe soso-soso dihitak kamanginang, dia ka opung, dia ka ama ina buhado, tuaka sudut nau poso supaya lebih berpengertian mereka asa hapatason ni roha nang di jamanon gabe anakon natakas nasida di bagasan naung pangajaran di hatani di bata di sido. Donota ikon hatani di batado gabi pangajaran natakas mabuan habisuhon di tonga-tonga ni ngunuta umahita nunga di paradi hita disi nunga takas tajalo akamanginang habisuhon nasian tu hatai te dama buhado nueng halak batak tu sudi nama portibi nate adong sangkai tu Dubai di Arab adong anggu di Kalimantan nunga benga hono pe nunga sato ngabi halak batak di siate. Dia mana sodong? Iso piga mahalak tu raja haruang yang mengulah kami di Kalimantan. Piga mahalak Batak, halak tu raja di sono. Otik do kan piga mahalak Kalimantan. Soni yang di Medan. Tetapi kita di semua sudut bahkan nokia kami tu perbatasan Malaysia. Aku amang halak Batak dosi tukar menukar uang. Bistar mahalak Batak kau nate. Malu mahalak Batak kau. Tu perbatasan di Malaysia. Nunga di roro di si. Ini do, malak Batak dua mangon, berbahasa Batak mahitamang, story, asa jibu nesi dan indah. Oh lo tutu, itu karena habisuhon nasihat tuhata do, dilihat tuhata nang tuhita, merbisuk halak Batak akamala ni las maruhata di pangajaran. Nasian hata ni tuhataon gabe hikmat na operatif di hita nang tu pinoparta ima jalota kamanginang di bagasan nang tikion atong tajalo may di bagasan nguluta nang takas
Atong tatadi kema niang ni roha halang gusoni alay tay hutom madalan hapatason na siya tuhata naong dileho dihita habisuhon na siya tuhata margugo mahita kamanginang alanita bolok kumahauton membuang kebudo memilih mangyahi pangatusyon hikmat yang dari Tuhan supaya kita berpengertian doh diaka pino parta tuaka tiki naron. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami Tuhan alani piliton nami matutu nang hikmat habisuhon na mardongan hapatason ni roha alani tadi kon nami Tuhan abuduhon alani digo komu Tuhan sadarion marhite di parupuan takas nunga di paradeho si panganon roti hanguluan di paradeho anggur napang asa panganon nami Roma akka na dihautoon Roma diaka na hurang roha di nguluna di paradihodo Tuhan pangajaran marhite hatami idogokemu sadarion atong hurespon hami me Tuhan marhite nang pengajaran firman yang selalu hidup yang selalu memberikan pengajaran kepada kami las ima Tuhan dilas ni rohanami naong dilehoko barita nauli gabi ujahan marhiti akka misionaris na julu tu tanu batak di bagasa kau todo hami Tuhan mauliati Tuhan ro par barita nauli asa mamura di habisuhon di pangatusion nang dihapatason halak batak moloso roho Tuhan moloso roh Jesus ho sorang di Tanah Batak daktar baik kami di bagasan nang habis mau lihat ma di saluk ni atong ditugas nami ma Tuhan di naung takas habis suhoni asa gabe habis suhon na operatif di tonga-tonga ningun nami wajari hami ma husur hami maka sudut nau poso di pangajaran di hatami Tuhan asa mangudanya siya asalam mengerti asalam yang aku buru na marpatas ni roha butuh hami Tuhan malo akka yang aku nami di generasi milenial di generasi Z bitikion alai pangatusion pengertian nasida Tuhan gabe makorhon bui nang tu kesombongan alani naing mamana tutu ajaran nami ajaran ni huriam ajaran niaka opung ama ina di tonga-tonga ni bagas asa gabe nakon namar patas ni roha na berpengertian asa bui tarsirang na dia do tutu na umuli dia do na dinggan di tonga-tonga ni nami atong sai huya hami matuha tutu nang dalan hapataso marhiti habisuhuni manadikon nang neang ni roha. Maulate Tuhan di salu nading kanibasam binabui nang paduan suara glorius di 27 tahun Tuhan di Natwari laos di Sederio di perjamuan kasih nasida pasu-pasu ma akan ngulu nyamanami ina nami pribadi lepas pribadi keluarga lepas pribadi naung takas Tuhan boy di umur 37 tahun di paduan suara glorius pasu-pasu Tuhan asa gabi suara natio di nasida naung di leoko di pakiho Tuhan gabi hasangapo pamuzium mai gabi jamita na mangulu tuaka na humaliang di ingananon dang huriam tuasonima nang di punguan para rekam sendiriam ngatakas Tuhan di tabani hamajuan nasida Tuhan saya pasada marohana sida manggurun di puji-pujian songo pertunggul Tuhan di tonga-tonga ni huriam nasida totong Tuhan saya di lehon nasida asa gabi jamita na mangulu gabi puji-pujian nang ede nasida bunyan Tuhan pakai nasida marhite nang guru nasida asa bui lam ganup minggu nasida laho mangguruhon ede puji-pujian doh majamitahon ede puji-puni gabi jamita na mangulu di hami nau bigesa Tuhan sonima nang diharadion ni akka amanami lansia Tuhan nang madohoti di paduan di vokal grup lansia di Sadok distrik Saplualu Jabar Tinggi pas-pasu Tuhan nasida di kesiapan dohot nang di Haipason tu tanggal 30 Agustus di Hakibi Karawang atong pasu-pasu di akalas ni rohana sida molope di hatuaw nang majalo atong radido rohana sida Tuhan pasahaton nguluna sida gabe nang puji-pujian nang diho Tuhan buah kami di bangsa negara nami nang hot di bagasan kebebasan kemerdekaan celana tuari 70 tahun anugerah
kemerdekaan kebebasan na hujalo hami Tuhan mau lihat marohanami diho do dusiri aka perjuangan ni aka pahlawan di bangso nang aka pahlawan di tokoh-tokoh gereja di bangso do negara nami Tuhan sonima nang di aka namar sahid di tikion hubak kami Tuhan tua lupamu yan akon nami tania buru tapu bolon inang nyonya en Panjaitan Bursirigar amang Cihuta Julu amang MC Haan inang nyonya RSC Hombing buru Pasaribu inang nyonya si Barani buru Manulang amang El Hutasoid amang R Samosir amang Julian Daniel Tobing amang R Dulu Saribu inang nyonya Sinaga buru Tabba inang nyonya si Turus buru Tabun amang E Huta Galung inang nyonya Tapu Bolon buru Samosir amang MC Bolon amang Dipak Pahan amang Amanulang amang situa ka Empang Gabian, amang situa El Purba, inang nyonya Panjaitan Bursitopul, inang nyonya Huta Barat Bursirigar, inang nyonya si Turus Bursirait, amang Fiterli na 70 Tuhan mau lihat tema, dibagi kami tutu barita sian aka keluarga di dalam moru di aka proses di Haipason itu hasetebama di Amanga Namion di rumah sakit RSPA di Jakarta Tuhan pos ruhanami Tuhan son abdi negara nasida doh na mace arga di tonga-tonga ni keluarga marmudu-muduhon akayanakon na dana kana posol be Tuhan pasu-pasu ma nguluni amanami mar Haipason soni Tuhan di amanami situ akas orang na baru di madohoti operasi mata di Sisendo. Saya takas Tuhan di pamerengon ni amanami tuakati kinar o marhite naung di operasi marhite akate nega minis Tuhan pos nami dia ubat pena lam torang nang amanami doh laus mengikuti lansia nang tu aka are na mangihuton Tuhan dia ruas ni huriam na tongot Tuhan dia naung di paujak tu pardunga saripion mangido mahami Tuhan lehom madia kaparbue ni bortia ditikina dia rina di bulan na Tuhan asa guk las ni rohan ya karuas ni huriam Tuhan tuak katikinan arhubo to hami halongangan siak kude Tuhan di tonga-tonga pardunga saripion ni hala Kristen Tuhan mau lihat tema di perkembangan anak nami Timothy Simbulon di komunikasi mana Tuhan sotong ma Tuhan lehon nang todim nang habisuhoni di mana asalam malo Tuhan makatai berkomunikasi di nguluna Tuhan soni madiakar huas ni huriam pasu-pasu akau launa sida nama ragami di huta di di kantor stansi di saluknya Tuhan asa gabi habaoran ni pasu-pasu na syakoi na sida Tuhan sonima nang diaka lasni rohanami boy Tuhan diaka tamui narodi tikio marminggu nang tongol lain nami butar-butar do beto nami Borussia Turin Rosian Medan pasu-pasu beto nami lain nami Tuhan ro mengunjungi kami dohot mangida kami Tuhan di Pakubasion nang ditikion selut Tuhan atau goni roha dia kasih tahun ini beto nami yakatikina salpu Tuhan pos roha nami di saluna dinggan ni basam tari parnang dia kabire nami pe Tuhan ro nang ditikion Tuhan mangido hami hasesani dosa nami urasi hami asalam talup hami majalo hasit tongan gabe marhabisuho kami doho di habaoran ni pasu-pasu kami marhite Kristus Yesus Tuhan nami amin. Kita puji Tuhan laos papung